سبحانه وتعالى من تبع الدنيا الآخرة ينتهي أن يخلق الكلام يا رب العالمين. كلام يا رب كنا جوالا من كتاب الأخضر من بدن كرم مالك لما ذهبوا ومكان ولا على بطولة بندال كنون ngalalu mulla bankol ko membe dendi tafundola karola adama do nyanta men tafundila ala la karola anin daji ko dol men yalon ko do misilmo nyanta tarla tintindi wolega anin mukallafo ko men yalon ko wala nyanta ama ala ala bado ke nyalu to bilisa bo sungol to anin salo anin ala bado ko dawon inshallah taala bi ka tente wo kitabo nyina memmo lahdari nyinti lo taddin kirani men do ke baka fole ko ورؤية الفضل على الغير والهمز واللمز والعبث والسخرية ngani fo ko nyin kitabo nya karandir nyal way kenya saba solo folo folo la lumol kamen fo fakul ibarat wala mun ka kitabo ko kilin fasari isaje ba fo kam meya mari salon saje naki do ta fayirra sa kulubalu lon fulanjang wo kuma kawlo kilin fasaro kola munemu kere loti wo kuma kawlo to madhhabu lo kumu munati jeto ala patola bunda do mina futala wa mabi inshallah sabanjan walamu wa madhhabu mi alon ko to ala kumu fota jang ate tanalu membe ko Abu Hanifa la madhhabu ani Shafi'i Imam Ahmad wal fanayamun kumale fo wa mas'ala kilonto Imam Malik la madhhabu to membe ji kunu ngawo nyom misalo dol fo ado bado bi fanam be nyum misal do fo la wa karola pour nyin kamala ka hakil bulande Malik rahimahullah taala ala madhhabo belori men kan musome yalon koto abe furiya kono nin ala furiya mambang ya fudo sitani modo tema Imam Malik la madhhabo kumo belori men ka woto wo muso nyim furiya to men tuta jama men bang misal bedo karindani ay wala si tiltan turaji bari furiya musoka karindani tili tang ala ko walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa 10 karindani tiltanyanta wala si la furiya muso al qadar yaaje karalo karnan tiltawni amam bang karnano tambirin kola ya fudo sitani modo temanu dun tabonna warando han ya fudo sit karamo Malik la madhhabo to mem kumo suwandiron tije mem fo wotil taw men tura jabina o timmandilale abiba fudo fanan janjanna ni nyin cewte mala ya sitani men tema wo kola atani nyin cew me ya fudo sitani a tema inana ta futula kotan ke fajanni buto be fela wato menna wo kumo be lori men kan wala madhhabo la aslo de kamem fo saddu dhari'a saddu dhari'a wala munti ka bantam bilone nane o ke molni serien kitiyo dol tema puri kana kula landa tambo kono je yaaje ko do nimma woke lasiloti ibaje la mol nyaabe dun na serien kitiyo la isi moja setara furiya kono ke fudo sitani motel mola fudo si bannole jannala karsabo be banna ya fudo sitani modo tem barsa nimmen ta tawke Malik la madhhabo ko mo be lori menkan wala mu wacca woni wo muso wal nanata futuno la nyoye do to abadan ko jannin ala be do kele nyamen ilo ko mo be sujiri menna Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ala Jabiro bar lallumo dolu ko Umar nata bo mas'ala nyin kanne ko mo menna Ali ibn Abi Talib atata no ma kola nyim madhhab to malu wal yaje ko kamben tal fe nyinnale ko fudu folo nyinde wobe fudu nyi ba janjannale fudu nyi iba janjannale adoniya janjam fanan tile furiyamen to ta mambang abe wo fanan silale yo bari nin nyin cew nata la fala nga fudu sitani mentema to la madhhabo to de woto de fudu sinyi nyanu ania temale ni madhhab to mal ko le koje wali o kumolo men kan yaje ko futu wala haramo wo be danni men na be furiya kono bannen tumo men na man tara furiya kono o dem bodo don to qur'ana e futu no do tol man dalila je abe ko mazhabo mol ka ko malikundan ko lenna ko tol man dalila je men satin na fugo da sitinola ani itema ya jan kanyin kumol fo nyin kammala ko ita be banko men ka be mazhabo men ka wol ka kumo fole bari tanal fanan ka fole
hanna tara ɗum men mu lasiloti ñin kitabo to jang imam malik la madhabo kumon koole fo jang anin alfal men ɓe malikunda madhabo kunna ye kumol men fo wo keñato nin tata kuma ɗo fonoje men manque malik la mol la kumo fanandi komin mbina futala ñaamen aɗo ɓaɗa womu koyndirleti doron ɓaɗi sérien jiiti o aɗa siyata ɗo ɓannu wonte men mu daji koto yin kitabol karande ñaato wala mu alhaala fulañaw alhaala o sabañaw wala mo fiqhul muqarana wala mu ni allah madhabola kumo foronto to sabañaw kumo kuma niya ko doronto munemala daliɗo womu kuuleti men ka watoñinta baɗi gañin kumol natinande pour que hakkiloñin ɓulandi fiki ala alhaalo dole men yalan ko lalumol kattintigal gañin fanan fo ko nin ɓe ñin kitaboñin fasarla ɓe kalkuloñin kilin kilin fasarla le o kola men mu cerkerlode kana ɓula walu kam keɓañin ko qala rahimahullah wa ru'yatul fadli anin kam fisamante allah cenama alal gayri itanolu kan wol fanan haramyatala manda walhamsu anin musiro wallamsu anin ngomo siro wala abathu anin tulun ken sango wasukhriyatu anin kamol tolayantoya jele wazina anin jeeno wannadaru anin ka feleroke walen ka jiberoke ila al ajnabiyati kada jam fajam musol kande wattaladdudu bi kalamiha anin ke da fo ida kumolu fo ñini ñoyade wala mu ke da kumolu daham ño ñini ñoya wa akli amwalin nasi anin kamol la nafulo domo bi gayri tibi nafsin man man ke niidi al kantide wal aklu anin ka domoroke bi shafaati dukuna fulolla aw bi dini waranto dino toya kan waranto aw bi dayni waranto julol toya kande wa ta'khiru salati anin ka salodu kundi ana waqatiha fawato yedan wol be man dare wala yahillu ñinte dala lahu mukallafoye suhbatu fasiqin ka fasiko kafuñoya wala mujalasatuhu waran ka siñoya li gayri daruratin man man kala njuru kantide wala yatlubu ata dala mukallafoye nasi ñinniroke rida almakhluqina da fen kilinna duñola de bi sahti alkhaliqi dar la mon so kutoɓe damen qala allahu taala man sakototaɗum ya banke wallahu alade wa rasuluhu wa nala kila haqqu walla ñanta an yurduhu ni siye duña ñininde in kanu saratnin duña ñini moolu keda muminina fan seydalti de i keda togondilalti ate alama de wa qala alayhi salatu wassalam annabi moya banke la ta'ata noma satar mantara li makhluqin da fen kiliye fi ma'siyati alkhaliqi dar la man so kutoɓe damen wala ma sosoɓe damen wala yahillu ñinte dala lahu mukallafoye an yafala nasi bara filan baralla hatta hanfo yalama sitara londin hukma allahi alala kitiyola fihi wo baroto de wa yasala alulamau asilallu mol ñirinka wa yaqtadi asiyaka bilmuttabiina noma satar lalla li sunnati muhammadin muhammad la taran silola de sallallahu alaihi wasallam almala yala kisonala nemo jiri kilaye de الذين ولموا مولتي يدلون كمولتي لندي على طاعة الله على تلابتو كند ويحذرون كمول مثلا كولا دند فنان من اتباع الشيطان شيطان لكلا ومسارك والله ولا يرضى ومون مالي بكا سواندروك بكا دوك بكا سون لنفسه فانلي ما فانلا رضيه المفلسون مفنتون الدنيا تمني فانلا قوتو الذين ولموا بنور مولتي ضاعت أعمارهم من يسيول بي يبي يبي بغير طاعة الله ألا تلا تنوبة ولا ويا حسرتهم هي ولا بنو ويا طول بكائهم أني لكم ولا جنفو يوم القيامة سن الزام الأولون لدي نسأل الله بألا داننا سبحانه سنة بمن سومي أن يوفقنا ناس من تابن اتباع سنة نبينا نعن النبي مولا سنو نوم ساتو لدي وشفيعنا أننا كنجر الله محمد ولا محمد صلى الله عليه وسلم ما لي على كيسون على نموجي كلا نينا مفك العبارات ولا مكمو كلين دم بوي isaje ikafo me ya salo ko la mun mi cerke loti lalu mol la bancho de kanaw ke banyen ko walhamzu wala mu ngoma siroti lalu mol ko me alon ko raka ke mo nyala mo be siri be bala ko mo fola ye mo do may kulola tel wa haram tala man be ya bari ata kete men na wala mu judu na ya silola pour ka judu mola man tara mo ke lola daji gol ko na haramta dol ko wala men kake
amari fombe hadar lindo bari be men ce kan man ba kalam surahul yakuma jama foje muhtar ibn al-arabi fi misk al-azhari anil lallu me ko tawlu umdatul bayan de mardasi yani kitabu ko tawlu ye kuma dantan fo wallamzu ko wala men ka ke nyala karola ibe diamu kam moye do e bala kuma fo kan kabriya moya bina kan doron to ye nyaakati moye pura kana asidai isaje men be fo kan akana long wal mu kulet me ya long ko da manda haram tal muslimo nyanda fanjam fandlal adama de on lañu suuf wal mu mo be taw nima keno ku kunna abena fala men na barika na dum ku kunna be torala menna wala sabu sin sama al-akhirah ala be suuf wal mu mo be kudon na be mutala utollel da be o mutala le suuf wal men ya long ko kanyum bara jawol ke wallel fon be sedi ale fanna la na mo nyanda ka hakilo da suuf wala ko do baak ke bañin nafa wala abath wa nen tulun ken sang alam ma dama dimul da tulun ken sang kamma yo fal qur'anu ñin kono pali ya jiki ko mal da tulun ken sang la kamma bam sa konin tulum me alon ka ke kola dindi salola ka salo sawndi ko no haram tal ke nyamu mo beña sawawni kana fulo soro jeba waran be buka soro jeba sa ko na ke e dukundi salwatol wa sukhriyatu anin kamol tolen to ya jele kamo jibe ya tolen to ya jele ka jutala ika bulandi mondiŋolu kono ka jakoto fisamanteya montati ko debe daji ka jawollel kon men yalon koto kila e sahibolu fatandala ko sabu kamalla lumolu ko ni aji alal kila sa sallam ay no moño dol ñini kabilo dolu kono annata wol manke mo wirikinteyadiŋol ti ñin kammala kaje ko baba adama diwni bebe kambe bebe kañandin men ke fisamanteyandi ñoto wala mo dinot wala na alal kila sa ko khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islami idha faquhu albemo kayrama albemo suwandirum jahiliya watola wala be kala albemo kayrama ti bar sardo menti idha faquhu wala muni fahamiyata ala la dino to lemde to men ka molu kallanke andi nyoti wala mu dino ko men ka molu koto tandi nyoti wala mu ala la dino de subhanahu wa ta'ala mol ni o warta dino to nyamen duniya jan sere samela ko ka koto da nyoti wala nyam uloɓe da feŋol lel kono a manke da feŋ kumma yarinti bari hana ya dabula feŋ kono doron i ka kule siña worowla bari tumomen na mo kendol tañoya doron ima jalaya to fa alqur'ano ñin kon sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghayb ala ye wulo fala ya to fa alqur'ano kon wulo ɗum manke da fenti me alon ka buñata bari kabira e mo kendol tañoya doron ala ya ni mo kendol fo to ñin manke daji ka cendoti mo kendo e kañi ñom mankudu sifa ka daji ko ta ñanta e jam fala ka mol tolen to jele ka to jutla molla bat daji ka ñimma tiolu ye isim fa ñabula wol simfa ña noma ke bañum koy ko wo zina ni jeno wata haram tala ke ñamu mo be ñama anin silo sila men si sammanda kan lalumol ko mala yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun wajibo buka timman o femfen ko mo fanan fewmu wajibol salom wajibole mota salno la fana sal jom do sa nin salom wajibole sal jom do be kala mo wajib mota salno la tano jama salawata futa no la jeedo na man ka silol lel fera tano to ko silol fera be futala no je nyamen ko fana mo wajibol ko to katandi ko to femben si futandi no haramo kan wo ko woni fana haram misal fe do mo mi alon ko atete fe kenola fonin to mo men na mobile o tarabulo e credit ko kejedo anin moli e fere koto temmoto atelemo bayalo sama bekila haramole lianna ma la yatimmu ila alharam illa bihi fa huwa haram femfe yalon kota si samba haramo ka telemo silote doron ni tete haramo keno la fo silo la doron dalumol ko de saro toni jaro be kereta kan haramole amange mol be kandide bari ite kam bari ite te feya silo soto nola fonin mobile ole tare bulu idin mobe ferala walla albe silol tan lo fali futano nyoma o de ta mari lo mobile o nyin wo silata nyin do wo moy kamunade haramu ke bañum koy ko won nazaru anin ka jibe roke ila al ajnabiyati kada jam faja musolla jam faja musol wala musol men yalon ko fudo data ini tema fudo data ni molu menu tema ka bollele ko jam faja musol amma fudo man da ini menu tema wol fanan control siya babata alquran o yo fo bari alhalol lel bela sariyan kiti bal kawol kwendile ya fam futobe dale na tema wadi jumala na te dale na tema wadi jumale alhalol lel bola kitabu bal kawol kwendil akoy ko musol fanan jibe wol jibe o muy kan haramole tide bar say
nin atara no ifon wulu nyola mudum nin atara no ajibe be sambala ka marsala don la lumol ko hanni wulu nyola mudon o fana be haram yaade mari kan misal be do mo bari musobe je amenta mari adama don la al halol kafat bari al halabe al halata farenya be farenya to ala men fota al halol doldo yaaje ko ɗon ni na sabata ño ko ranto ɗo aɓe o alhaalo men ñaama isita marsano alala lallumolu ko wo jiɓeero fana ɓe haram yaale tamari kan wala no malikunda kancawlu idiyamutañi masala to ko jama ba foje fo wo mo sifal fana ɓe ɗumnola ñin konole ba men yalon ko to e ita wuluñollel muuti waranto yaaje ko ni e ɓuɗoɗi yaale si marsano alale fol ɓe siddunnono wol konole ba yaaje ko men fankanto wara wol siddunno jeel bat men taɓe haram yariyaɓe lancelemari laala wole mo jampa jam musolti i jiiɓewol jiiɓeer folo kasimantere ma woto ɓari ñaala wole mo ala boyin kam fenne mod bar wo koola kane taw ke ña cara cor cor wandi musolu kan ke ɗahamo fo kumol ñini birisa fo mo ɓaylol toɓanto télévisionol toɓanto ɗinkiral toɗen tarinto ka kumandin femare fayi kan pour ɓe sonnomol nene la nono ñaami wol ɓe mo kulata men manda wala nalla lumol ko ni alon yaalon ko sunkutolu men yaalon ko de e menta e karafallel moƴi ni e konton ile jaabiro ka konton ɗo murundi kan isi marsano ilale ɗi koye kontongo ya kon i kandi jaaje koɗo ñimu sunkuru karafari on let aɗu ni salamo kumo ɓulema waranto ke konton ni ye jaabi ɗon ɗo isi marsano kuma kawñinnale ya kon imari kanne ko mo sifalu konton sago mol men yaalon koto ini ka siño dala ike tañoya aɗu ke alhaala jama ka tare ni tema ɓiri safo karammuto an wol tanalu wonu hakkiltu fen ala sabu mo ñante kanta dimmusol ni ndincolla babal keɓañin koy ko taladdudu bi kalamiha anin ke da fo kumoɗum ɗahamu ño ñini ñoya banna kara nen a taranwa manke ɗahamo ñinoti basawo basamantara wala ka ñinin ka alhaala la meyalan ko tanata wala moya koolu kasimantara wala keɓañin ko wa aklu amwali nnasi anin ka mollana fulo ɗomo bi gayri tibi nafsin même manke fawon ni diyalu kanti wala mo ame soala waranto ame i kere kerala ya sika imma bil gasbi imma ya ñapin kanne ya fam ya ñapin kanne yata bulu waranto ya kelenda kanne waranto wolu tanal wol be mo kulet me yalon ko do haram yatala manda fero kono keñamu mo be ñama wol be mo ko haram yari mo leti kamolla na fuloñin ɗomo même manke ini diyalu kanti wol mo kutume yalon ko do haram yatale silo silala adama do ñande ka hakkilo to molla na fulot mais alon ko rasul sallallahu alaihi wasallam ko fi hadith abi hurayra fi al-bukhari ala kila ko yeyyama la pour ka molu jihad woni shahadatu an la ilaha kuma kanyo ni o foto ila na fulolu tanka kammat wana fulo ñin to ita ka wota molu bulu ya famle a kenya mum mo belam da keros malem ban silo silati na fulo simo makate bulu ñin ñol silo la wal mu kulat mi alon ko to haram nin ataran fuqaha wal kawali lalumol fo kamen fa annabash wara momi alon ko ay kabro wuri ay kasanke fano sunya je yaje fo mari sungla mari famanke sumati ko nyanta bulo kun la fay manyana bulo kundula nin fuqaha wal kawali wala ani men kanya fi mol lab mol kay ka bundalu kadi sura bal ya fa banna sal nyatino e kele leonu samba bar modol fo ay kawal ya sunya le ko ye fanglu faje yala walla ko mu kakubat fuqaha wal kawali nyina annabash ka kabro wuri moyta bari num balwo kole abad ya fam moyta wandi kabro wuri don ka sanke fano membe jedo ayata fo iba fala mari musonti ban koy ita fala musonti abu hanifa al madhhab to le kuma jama faje ko mu masalati lonnal kawali men nyin kamala ko fo kabro mu mabo dulati ban famanke mabo dulati bari sarion ka fo ko ni musunya role de wala fonyin sitara fi hirzin ay tara maboring ya fam kuno konalemba armoro konalemba ya fam fani kawntolemba woronto woltana fembe alon koto molu kam maboro katel adatan ila adot ye femfen koto wala mu kullo to tawto dorom sariyon ka fole koto sunyaro ya jannin atara dum fuqaha wal kawali wala alim men kam molla fawlu tilibula ba kuntay nyapin kan sembo kan walde ñante mirala nini ala benda subhanahu wa ta'ala sirati wo mu kuti me alon ko ra dimin taban ke bañu koy ko wal akla din ka do boroka bi shafa'ati duk na fulol
duku nafulo haramiyata tay mune famu dukoti waranta rishwa misal fe be alon ko ñina mu ñin satola luwat pour ka bankudin kayto soton bar mollel yete saban inat yawol to sak itanata membe ñaton kala kay ko do ñin kañine jella koy ko cem kay ko ron badu ngaccame ni mo wonni lulu dila ya isinte ta tariyandi aye tammin ni mol bele kew wona fulo ñi yaadi men nani tame ya diala albe kule keme alon ko ta amanda ka fole ko الرشوة ولا نكويك والأكل بالشفاعة أنك دمروك دوكنا فلول وران تولون نالكو أكينيا دو مثلا إتبه نياتون كالا دينكرات كودون تموني موتيما برالا كيزيو تكين ولا فني تفاو جاتو يالا كبارو فتان نياتون كو با فماما مثال فتال كالو بسادون نينا بياملو دونتا واندي سانسان كون برالا كبارو تفتان ولا الكالو ما ka kiitiyo kuntu itema foni ite ya futanna ma bari itala mo al kalo la konsim baroti ala kumanin jalol kamen fal hawashi itala mo woti bari num mol be buka futano nyaton kol man o nyam yaajel te kay ko do ni man fendinna ndela ko mo kibaro futandila sate tiyo mo pour kele yin kiitiyo kuntu lalumol koy ka fole ko ash-shafa'a yaajel kana fulo muta wona ful sifa fana haram yada anin me yalon ko do ye sawndi wandi hakollel baadi ñunun lal ñantede saban bari te ku ke pour ke sawndi walla dum wilo sa ile sawndo walla wal fanna torole be do fana haram yad bari woni ñim mankiri kamen ko al wakala wala mu ko moy ko do ñim fen kare samba ñanan ya fa waratu al ju'ala waranto al ja'ala be ko do sahyat e kay ko ñim fen kare samba ñanan niana tinande mbenyin nan kam dilela wakati mantarol ki asasan kabrin saibol ye ruqiya ke ye fate karam mo kan mo men na feŋo do yabu akoy ne ko idribu li ju'lan al fellan ninte bari tala mal karam wal hala sifal kasi mantaraw kataram mol nim molu tema ku to me yalon ko rete be fanan ibe fan sunna fa soto la jele wal kasi mantarol nin simsariyal bolo ke kamen ko bay'u asimsara waranto asamsara kasi mantara wala ni atara ne bukalanda tambol keje katara mol ni mol te mo sifat misal be do korda ka wafi wuli cemelal yaali etele ka cibaro janjande e ka mariya ko do korda be jande bari ka wafi wuli cemel wul tan saballa wala mo itala do kodi kasi mantara bari wandi hakana kari mantara wala bari ko fana nyanta tarla lorin kula kam pour ka nyo fa sa isaje foirol se ifanna balwo muna fano bara manyana tarla lorin modol toro nyin kan ke bani ko wal akul bi shafa'ati aw bid dayni abe nuskha do to kitabo aw bid dayni ka domoro ke dino to yala kamol kubembe nyo kan kula ka fo ko dino le ya maro ke na sarta dino le ya mar ku tawdo fana mu kula to me yalon ka manda fereng waranto aw bid dayni julola karol wala kamol la julo nyinta imari to sonna jolo mam bete ya fereng ke bani ko ta'khiru salati anin ka salatu kunni an awqatiha fa wato ye dang wa fana haram yata la lumol ni masala nyinta ka kuma foje men hakilo men yalon ko asilanya warta bak nim mome salatu kunni misal fe salfana nin kilo jankeda salfana wato ka du walla salfana wato ka ba misal fe nin lan sarola wato dunda saki atamari man son salfana salla bira wati folola fa wati lama fanan tambida fo kola na mari nata sali ala salobe mutala bam fate mutala la lumolu kuma fulo do kine kola faje dol ko hanna mari man sali fereng bari muna sabu asita niyo dia lela aman son salla fo sal wato nyin tambi nyin kumo nyin jibe salon isa mira ko a woto wal kafo molen ne ko dal kana sali bar walla la kumo falaya ta dinan men ka mari si salno bari men ka mari manyan na salla wal ya bulandi salbalo jumalo lel kono sayna nin ala benta ala kotura ala bu na la fa yan fa na la fa ya yankan kan lakin mazhabo mumenti wal ya ko mari si sali doro bari ala la fita man ya wata na futa ta ma bidon ala kobe ala bu bari ko mari ala o salo tu jaw fo wato nyi tambi kona fata wala lonna lulla kuma kelemburu de wo belori wo kan ke bani ko wala yahillu min tadala suhbatu lahu mukallafu wa suhbatu fasiqin ka fasiko kafnyo ya fasiki ata famu gunda de men kono juruata baaj
akoy ko ate dala ayo ka fasiko kafnyoya ya jele wala mujalasatu waranto ka sinyoya li ghairi darurati man ke man tora kanti lanjuru kan misal fete nabe korda kilin luwasol waranto nabe moto kilin bari ko mulan jurol itata jino la moto kon albel wasol korda ko itata korda bulanoye la ate mari wasifal mulan jurol bannaman cawti mol men yalon koy ka fasikiya ke sufol to ne walla al halol mum mo be nyama ka bulodi wonni musole men man ke fudu nyolti wol bebe o nono lel kono la lumol ko wol man be waranto al jahru bil ma'siyah wala mukala soko lankena man wal hala sifalu man be ke banyon koy ko wala yatlubu rida al makhluqina bi sakht al khaliq atadala muslima kiliya qala subhanahu wa ta'ala kadafa no dunya nyini kudo ala la jusboɓe dame a keta keñamumo ɓe ñaama wote dala fereng amari warde fe ñawoña ya horomo ñawña ya buña ñawña nin tumo tuma ala subhanahu wa taala ala nane o ayola salam e mari mañanna sonna ketol duñañini o kuwata na aissata radiallahu anha ko nin momo e moolu duñañini kuuto ala la jusboɓe damen ala si jusbo e kamma ay nawo moolu jusbo ni kam al mool jiɓe men kam moolu duñañini mool la duño kan ala la jusboɓe damen ala sina wo moolu duñandi moolu ma men ka keso foye a sina wo mool kampanditol kam banni ala duña ñini mool la jusubo kammala mool ka fokoto ningen ke mool ɓe kampala bare ala wala duñoɓe jee ala ɓe duñalema a bina wo moolu duñandilem wala na kabiri muso ɗo ay suñaroñin ke ala cila sa sallam jamanola ala ko warta mool fe kabilo kon inata saybo ɗol kiya kam pour ka usamatu bin zaid warantowol tanalu pour sa fala kila yampay wo musoñim kaya ko alala nane wala mo alala kiitiyo wo kuubu kaw boyndi fereng abadan alala kiitiyo mo menti ni won naata doronde e bukaji ɓe kankar kunda kar a bota wallal kono waranto kar nin kaari wallel beje wala sab la nin kuwo na sabatita ko alala sari en kiiɗiyo mo ñinati mo tatake momoti doronto men ñanda kaykeloto wala mo kala kanna sor ka kibaro futandi mon mo dinkirat wala na koye koto qala Allah ta'ala man sakototari mo ya dali wallahu alade wa rasuluhu anala kila ahqqu wallal tonya yata ayyurduhu nisi dunya nyini in kanu mu'minin saradnin dunya nyini molbe kala tomandi molti de kala dunya nyini ko mum mo bedo jaw annata mol la jusbo bewlat wa qala alayhi salatu wassalam alayhi kila sallallahu alaihi wasallam لا طاعة نوم ساتن من ترى لمخلوق دافن كليه في معصية الخالق دار لا منسوق وبدمن إنما الطاعة بالمعروف على الكلام صلى الله عليه وسلم قبل مو نوما وينكتر لورين كولا كان كسو بدمن يافا يعني سوني أنا تنالو إنا تكبر تمومن نمودولو يمولي يا مري نياتو نينا بسلونين كيسيسون على كاملا bayre ñina mu kila la hadiyo ala tara mo fula sabani tamata roye mo tammindi i ñaatu kabiri no tara ona te ya mari na kure dimba ba mala ye fayje to e man na da ko ro ko ñinne ko hal ngata annabi mo ñinin ka dol ko al ngate dorom ala kilana inna ma ta'atu bil ma'ruf e kabula mo no ma kule to ko kendo mentide ala ya marobe damen bar ala la ya marote damen ala so sobe damen to ibuka song ibuka bula mo no mo to fereng abadan men be je ka foku kala kulem barnin ko ko sabari da ko nyinte alal yamar kud annabiy mola banke teje saibol men yaram koy bulata no mo wal fanam me ko nyi long ko kusi falu kawol temkunni je wala la silot ke banyen tende da koy ko wala ya hillu nyinte dala lahu mukallafo ay yaf'ala fi'lan tabara baralla hatta ya'lama hukm Allah fi fay alala kitiyo lonje wallahi yin kitaboji mu kitab balet nim momo yakara ya fahamu abe ma ko lele dino to bag adanta nyin kuma kawon dam mala nyin kitabo la kallankeya wala yahillu wala atadala kebadin ko nam wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi atadala mukallafo ay baralla fay alala kitiyo lonje fay nim mo nata be salon aru konde kay koy kay ru kon nyam menge ala kila ka rukon je nyaadi la man fem foyno je faranno musalika ko bari la klari ko hatta ya'lama hukm Allah fi fani ala la kitiyolon je do be salola o fana ya bulola siso de kay munati ne te ke bulola siso da men fem foyno je do fanan ka ko hatta ya'lama
حكم الله فيسي على لكيتي ولنجي لكن لن نلقى قاعدة من فوق العلم بالدليل حجة ليس بحجة عدم العلم بالدليل ليس بحجة ابن قدامة رحمه الله تعالى في روضة الناظر كبرى سرين كيتي ودول كقول سرين كيتي ويتلا دليل لنباليا أمن تكو قوة من سحا يافا ولا منتي مسلم الفنبا ntolka alabatu bara manke momo ataka alabatu sariyan kenya men ayo ko dalilolo yafa bari nadrano ake ya kan lonna lala je doronto ko de salam dalo ko ni sahiyat bari ake malo misal be don ni ko misil mo femba men ka sali salfana lona ni ta ko sali mun mo ko dalilol man to ka salla bari ma do men ba fole malo wolbe siya waranto mu def famu dalilo de ko mo nyanta sallal ati dalila ko no leke ma na waskeno na ka soro karane me yo ko yin tan yafa wata tele dalilo lombaliya wa bakatan di ko tabe men ke ka wa man saha yafa bannin ataran tabe ala bato men ke kan alfata nyato je amallon na lom me yo ko fata ka kum fim baral alo baro nyin to lonnal fan walida fo sadal ban fama sa yafa nin karam balolen waliyo bewlan e ko momen man karanga man fello fo nay alabato alo alabato nyin kan abe sala ban fata sa misal ba salta ta man salo kollo alo salo be sahi alal ban fata sa fi khilaf lonnal walita o ko o do kam men tandila wala mu kana so ya alabato baturla dalila man tere bul dame kata mol nyin kan to soneya yafa o to nyin kitabo la kallanke ya kanyan talanyin kuma kan dan matil wala yahillu atadala lahu mukallafo أن يفعل فعلا أي بار الله فعلا نكرة تفيد العموم حتى حنفو يعلم حكم الله فيه أي ألا لكيتي ولن ألو بارو نيا نينكا منا نيكا سالي أكوي كورو نينا سابون كسالي نيا نينكا يني منك مني دونغا تو أكوي كورو نيني يا ساب ولا سابو الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى كتابه سبك أمامكو إعلام الموقعين رب العالمين ولا مكامل كلام كندي men ye tampota ale banko nyaada kan kadum ala ni ala jongol tem o mu kitabal niya karanga silafi ake kija faro men dila siya wala mol men kadiyamu ala nengola banko nyaada kan jang mun sartile be jeto men nyanta tarla je poeta nyanta wo kumol fala mole bare ni kumo kuma fo moy saren kidiyor abe ko ka faynda ko ala fa kiti tan nyin kenya la res kan san ya ron kuma bad bibilo ala dal yamere nimme ye man sakanna sore den kirado ika ay nyina fata man safama mofo nin ala me man tabe askeno e telale julo la kona kira ku nyimmati de ya fa ko dum duniya man sore sako ka ala kanna sore moliye kuto dalila buka tare mari bulum men allah ni waliol men yalam kal nya balaten abe tata nata mollal kadiya musariyon nemola men yalam ko to imalon ni ataranu da me yalo ni waya fo alala jongol fon ka dahale mol si daha saje waliyo ta tarla dino kono mol besike kilin bat momen na diamula siada dino kono drom way mol torabak ke bani manda wala ko wayas alal ulama asilallu mol fana nyininka walallu mol nyininka dula al hala dantanam imma yata yakaram ibul na warantoto ye kitabul men wala fi ko kitabul karan ni atarano si koyno ma hadisa fahamno fanan sabanya wallallu mol men yalon ko da ye jodi ya binela man kutol fole yenne de amanke ka fodron to ete fele mu lonna ma bari mo fe ko karmu lonna do ma ke lonna abadan jaba mo fe ko karmu lonna do ma ke lonna ngani ko jane ibn abdul barr abu umar rahimahullah ta'ala ayni ko ko ibn al qasim nana fo karamo maliki ko madina kol kola jang mote je do me wafiro la kiti yolo men tambita misra kol mali kay ko do yo londo no nyaali ibn qasim kay ko bari ya karan itelam karamo mali kay ko nda fam mo wonno itol go no no nyaali jaji bi simoje me alon ko han innahu wa malum isatara siriya be fatwa dila abe dino janjanna abe diamula sariya on nawala karlal londa karmal long niata nyinin ka han innahu la ta ko lon wa en tol batande bak mol nyande ye hakilo to ni bela dino mutala alam mobul mem amutam mo mem ba fale ala ko kila la saibol ko al fal min bulata won noma wal fana ya ko ni kenya nyina nyam
barkatara jeeɗon ka fo goto man kara ñawñam mbar ngamira ñonde kasiti ngamira ko wonte dina kuuto fanan fawol jaaɗol man kara ñawñam mbar mamira ñoɓe kele kasiti la abadan ala ye diino men jinde kilaka alayhi salatu wassalam ayana